Il planet Mars ei il vischin da nies mund. Viu dil sulegl anò eis el il quart planet da nies sistem solar. El ei circa miez aschi gronds sco nies mund, pia il secund pign planet da nies sistem solar. Il Mars s'auda tier ils planets ch'ein semeglionts a nies mund, el vesa denton o tut auter. La surfatscha ha ina colur brin-cotschna e perquei vegn el savens numnaus il planet tgietschen. Ed el clima ei tut in auter che tier nus. Il Mars ha in'atmosfera, mo fetg pauc oxigen. Perquei fuss ei buc pusseivel per in carstgaun da trer flad sin quei planet. E senza vestgadira da protecziun astgassen ins era buc ir sil Mars, cunquei che dat radis che fan grond donn alla pial. Il sulegl ei in toc pli lunsch naven dil Mars che da nossa tiara. Il di eisi darar pli cauld che diesch grads Celsius, mo en las regiuns digl equator sai vegnir tochen vegn grads, alla notg dat ei lu ferdaias tochen minus 81 grads. Sch'ins mira sils maletgs ch'ein vegni fatgs dil Mars, lu vesan ins oravontut cuntradas cun crappa e puorla. Ei dat era cuolms, mo negin'aua, negins animals, neginas plontas e negins carstgauns. Ins sedamonda, hai ina gada dau veta sil Mars e savess ei puspei dar veta sin quei planet? Quei ein era ils scienziai dalla NASA sedumandai. Cun ina racheta han els tarmess in roboter sil Mars. Quei roboter ha num Curiosity. Quei num munta marveglias. Il roboter carrescha per il Mars entuorn, fa emprovas da crappa ed ei alla tscherca dad aua. Pertgei aua munta veta. Ins sa ch'ei dat glatsch e vapur sil Mars. Sco ins vesa sil maletg ha il Mars era in pol dil nord ed il sid cun glatsch. Mo aua liquida han ins aunc buc anflau. Ins smina che il glatsch semida gest en vapur quei dat midadas da temperatura e pervia dall'aria fetg fina sil Mars. La pli gronda sensaziun fuss naturalmein dad anflar veta, mo tgi sa nua ch'ils habitonts dil Mars sezuppan. Cun grondas marveglias spitgein vinavon sils maletgs dil Mars. Mo propi ir si leu a habitar? Na, nus fugein meglier da dar quitau da nies bi mund.